Istrahas kohta näete ja kuulate mind. Vähemalt ekraani pilti. Eks siis tänase tunne aega olen lubanud ülevaate anda, et kuidas olen püüdnud loodusõpetust ja robootikat oma vahel kokku siduda. Ja nüüd teist aastat on Gustav Adolfi sarnane kursus, kus siis sel korral sai need teemad tõsiselt otsa ette võetud ja vaadatud, et mida ja kuidas saab kokku ühendada ja millised ülesanded võiksid toetada mõlemat kursust. Istusime loodusõpetajaga maha ja saime paraja nimekirja näidetest ja kohtadest, kus siis asjad võiksid käia koos. Et esialgu koorus saad 3-40 katset välja, mida üldse oleks võimalik teha, mis saad oli siin ainult kümmekond sellist sobivamat välja, kus siis muu olen väikselt semestri või aasta jooksul kursus hättinud. Ja kui seda kursuse materjali vaatate, sinna kopeerisin siis väikselt näited, mis on muidu kui õppekeskkonnas, kopeerisin avalikus väljani ülesanded kui mõned lahendused, et mille pealt on siis vaadata hea, et mida kuskil ehtud on ja mis kasugus olid, et peida võib. Et see kursuse materjalide viide, mis siit ebisemnäride lehet näha on, et sealt saab esimese poole ette. Ja mõned üldpunktid ka enne, kui lähen teemade juurde lähemalt. Et siis enne aastal püüdsin robootikaloogi kärgi käia ja sai ka, aga on seal tekis pidevad probleem, et miks me seda teeme või mis selle kubatus väljutakse olla. Et seal küll ma oskan mingi korda programmi kirjutada, ma suudan rattaid nii naabidi pöörata, isegi seda samust robotit kuski võitab on, aga mis on sellega pihta hakkab. Kõrsema need kooliteemad, osatud loodusõttes kursus 7. klassis on selline kindel ja kohustuslik asja, mis nagu nii tuleb ette võtta. Ja need katsun siis ilusti kokku sattida ja siis on õppiliselt näha, et kuhu ole miskid läheb ja mis siis kõik saada võiks. Ja proovin neid vahedid, mis kooli olemas on. Ma olen midina ise juurde toonud, et saab kokku saada, et ja nende pealt nagu kannatab igasugused vahendused teha, siis peab mõtlema, et mis on mõistlik, mis kõige peale aega võib. Ja muulgas, nagu selle 7. asja loodusõpetusega mõte on, et õpilastel tekiks selline loodusteaduslik või süstemaatiline uuri ülevaade endast asjadest, mida siis koolis või üldse pruugitakse, kuidas asjad töötavad. Ja tõttu olen aasta jooksul see kaasa võtnud ja näidanud ja läbi mitmesuguseid seadmeid, pärast kui neid videoid ja pilte vaatame, et vints ja kruustangid ja algatest, mis moodi töötab ja elektri kuskilt liigub, et neid olema väikselt vaadanud ja saanud see samale tähelepanu ja ideid, et mis neist arvata võiks ja mis mõleb millega on. Tumeerin võid olema, aga pigem olen avastanud, ei võtta need programme kuigi ühelikult, et pigem saab sellist vahel ühe vahareaga, vahel kümne vahareaga asjad tööle, et ei õppu uski sinna koodi rebastiku ära. Seitsmendikud on täiesti võimelised koodi kirjutama, kui nad selle eraldi ette võtavad. Samas mõnegi, kes harjub muidu näidete pead tegema, ei julge sinna koodi ise sügavalt sisse minna. Aga kui on sellised tõeliselt lühikesed jupid, mis iga astus midagi tarka teeb, et siis on lootus, et meil tekib ülevaade, et mida mingi asja teeb ja mis millestki kasuleks olla. Ja rahast eelmisel aastal oli poole kassi jagu, ehk siis nii 15 tükki korraga ja 7-7 just toimetada. Sel aastal vaatasin, et võib rahvused rohkem olla. Enam on 30 klass korraga arvuti klassis saab toimetada. Ja 5-6 gruppides, kes tahab, saab uurde ligi ja mõni nagu nii tahab vaad veidi ei teemalt piirda, et siis on selline
tasapall tekkimas. Ja et liiga jääks nagu mõelda vaatajaks ja mõelda tõmmetajaks, et siis ma korraga olen küsinud mingi reegi järgi osalahus kapteliteks. Siis olen klubid tegi ajanud, et saab teise komplekti tahvas tööle ja jälle oma vahel asjad liikuma. Kui mõni sugune ebasoovitav muster on tekinud, siis on välja vajava. Kuigi mõnigi jälle kurtis, et vahe kuppi tagasi, et see on selline omalt arutelu lugu, et kuidas seltskondades mõistlikult toimetas niimoodi, et saaks ilusti kohe ligema hakata, et siin olnud tõelda arvama, et kes see kellega, ja samas, et igaüks saaks oma asju üde öelikata. Nüüd aga teine viidi selle juurastas see kursu ise, kursu materjale, kus siis sügisest alates, mis on ette võtnud, et need panin siia kirja ja panin ka vastused või õppijaste lahendused. Et üheks punktiks, mis alguse juurde ette võtta, aga kus siin materjale on töötust tegelenud, et õppijased ka midagi valmis teevad. Et paneks sellest pildi või video üles. Just ise ausalt, et mul on oma mobiilis telefoni pildi tegemist, üht tegemist üles paneks või sõkkune eraldi pohetunnine vahe. Aga haridustehnoloogia kaas õppilast abiga õppilased üldiselt suudavad oma samatunni lõpus järgmise tunni alguses need asjad üles laadida ja seletused kirja panna ja mõnega asja puhul, mida oleks kule raske muidu seletada, et kuidas miski teeb siis. Video, kui ta väitab, et paned lappu lampi peale ja põletud ustub või hakkab tumedamalt põlema, et see on otseselt selgelt näha ja lõetab nagu päris hästi. Ja olgu oli plaan, et koolil on pakkuda mõned seada, millega saab pilti teha, siis olgu, et kamba peal üldiselt rahval on nii palju telefon olemas, et saadakse pildi tegemise selle üles paneku hakkama. Et mõigud mured selle olid, suurused ja kontode esidused ja muud, et kui esimeste tundel hakkasime seal vaatama, et kus miski näha on, et siis mõnegi ei olnud üleval või siis ei ole veel küll, aga pääs ligelt ise või mõni oma kumpist, siis sai paari nädalaga paika, nii et nüüd on vähem suudetakse asja üles panna ja ka niimoodi, et mina seda näen ja arvatakse ka teisele nii. Need erisugused teemad, mis võiksid siis mõned on vaatanud, et varasemast on kasulikud või mugavad õppida, kui mõned on see väiksid juurde võtnud. Ja kui kommentaare omalt poolt on, siis on kõrgesti siia juurde, et mis te ühest teist arvate, kas ja kuidas see teie koolis võiks sobida või mis probleemid sellega tekivad, nii tehniselt kui muud. Et ületavalt heaks lihtsalt alguseks on osutunud põlleriklassest tuttav kirjavahetuse vahend tööle panna. Et seal, kus Liisa ja Anna Peeta vaatsid karbi ja nööriga kirju, et seda raamatut on enamik 17-20 lugenud ja pead seda üks sõjalik raamatuks. Ja sama asi mootori ja robotaja kui tööle panna on tunni poole teisavaks täiesti tavaline sobiv tegemine, kus saab tuttavaks, et kuidas mootor reena panna, kas seisa panna, hea juures teistel tööleva panna. Ja mõnikord ka on kirjutada, et mitte võelda, kui üski ei läheda, kui seda saab tagasi tuleb. Et siit hakkan nüüd vaikselt minema ja võib kõrgesti see leht oma kõrval, sest pilte veel näeb siit, aga videosid nüüd mõnda ringiga, et tuleks minu arvutis ja see tomavoolde veel teile. Et see hästi toimii, samas videolinke saate saab otsa ilusti piiruda. Pullar kiire vahetus. Ja juhendit ongi siin ainult üks lause, koosta mootori nõrja peal kirjavaatmise vahend, mis kui vaatate, siit on. Aga mõelt peaks täitsa vaadata vanema, kuidas see kirja liikuma hakkab. Tegelikult kirjavaatus koos oma videoga. Antti Märku, kes saitama selle video vahel tööle arvutuse, kes mulle ligi korras.
tuli on see samune kunagi video tuli veel, et siis saate taustal vaadata kuulata. Kolm on olemas, teine proovige korraks. Et oleks näha, et kuidas see kupatus seal teeb ja teemata. Nii eest. Mõnedki videod on kuskil veel oma ohta, seda püüdse otsida sellised, mis võiksid olla enam-vähem ilmast ja kergist teen. Jahtavad. Nii, et esimesed ka jah, lihtne üheksena. Samas olen seda proovinud siin või haaksus, et ma olen koolutus, et siin on võtta rahva kinged maha, et äkki ma ei oska. Et mööri ikkastab tõmmata, ratta saab kuidagi liikuma, käsitsi suudab seda tõmmata ja siis kui ma mootoriga saab midagi juurde jätta, et siis on nagu poole suures ja ei tähtsalt tõmmata. Ja kellegi ma tühti pidi, kellegi on vahel laua või mõne muuse paigast ära, et pöödite arutamisel ja asjade kõige sidumisel, et see võtab nagu veidi katsetamist, aga see on osutunud sellised üllatavad lihtsalt erituvaks tunniks, mis ma lähemasti neljandast kuni kümnenda päässine keele mul nagu õpilastega on kõrgemist öelda, et siiga salurus on osutunud aru saada või sõupaaliseks ja ka parajalt selliseks kasulikuks või arendavaks mooduseks. Aga edasi läksime juba nagu siit kõrvast näha, võibus teemad järgi, et seal publikus päris esimene osa on geene katsed. Ja saate teha, aga natuke sõika Gustav Adolfi nende kasvõtate ja loodusõtate geemõtate saab geene ka väiste läbi, siis ma hakkan sinna poole tarkima. Et siis võtsin juba saab ühe see füüsika teemad, millega on ühelti hea majandada. Ja mida kuidas mõõta saab? Et esimene on lihtsalt ilma robotiteta. Täiesti tavalise popist kettega. Et saab lugeda, et mitu ringi teeb, kui pika maa saab, juhpida arvutada, kui palju see vahend võiks tulla. Reispidi ka tegelikult mõõta mingisugune erinevus. Et siis tekib sest viaalatuses ka selline üsna usutav ettekujutus, et kuidas keegi sai, siin on keegi kümme ringi ja midagi peale, ja kuidas on täpselt mõõdad, aga sellise inimliku arvestuste järgi nagu enam-vähem kätte. Kui päris pikem video siin kõrval, kui vaatama hakata, et tasapine saab minna ja vaadata, et kuhu see kõik välja jõuab. Teravalt neid ringe lugeda on isegi üks päris ettevõtmine, aga kõvasti mööda läheb sa kõvasti proovida vaadata, mille see on ja juba hakkab enam ühe ringe läpsi, aga siis saab mida arvutada sealt juures. Selline pidu lõike siis tekis päris palju. Rahvasest käib läbi ja näitab ja hinnata, et mis see kui palju ja mis see kõige pita hakata, mis seal juures olemas on. Vastavad sellised tükid ja kõige pealis siis taalisi ja käsitsi, see on mingid arvud kätte. Aega pärast vaatasime, et kuidas kindlaks teha, et mitu ringi on see rohetelatas teinud. Vaatame, et kus saab mingisuguse arvu kätte saab. Ja edasi juba katsuma rohutaja peal. Asju mõõta, kus üles saadaks on jätkis, et püüdki mõõta 3 meetri pikkune vahemaa. Ja vaatasime edasi, et kuhu see 3 meetrit on ja pärast saime kõrlega vaadata, et mille see nüüd ametlik 3 meetrit juhtus tulema. Ja pärast 2 tundi koos, et 2 tundi koos võrreldes on iseenest oma, et selline küsimus, et mõnigi teema kipub veidikile rohkem võtma kui selline niisõnetud. Et siis on nagu mugav, et on mitu tundi järjest ja saab rahus asja võtta ja ahtuvõtte kokku panna. Kuigi teistid on nõnda, et kui on üks teema valmis, siis rahal tekib kiusatus, et ahaa, nüüd enda valmis, et ära pooda. Ja kevade pool see kõige vähemaks läinud, aga sügisel oli mõnda visik aeg, et õpetaja, kas ma võin nüüd koju minna.
et kui oli kaks tundi eraldi, kas või järjest tundi, et üks õpetab ära, vahetud vahel saavad keskus käia kulli mängida ja siis uuele pihta hakkab, siis on nagu uue kaski ringiga olema, et teie teema ka enam avukalt ette võtta. Aga see selline koht, mis vastavad käsile vajal täidi mõtlemist, et kui tigad need sammud on parasti võistlikud. Neid arvutamist ja siis lõmati peal ka, et see on nagu ja ühe gruppi annab siin kusagil näha, et see, kes mida tegi ja kes lihtsalt kommenteeris ja kiitis ja näitis asju, et sama siis robotiga seal tuurest, et saate vaadata, et kuidas see robotiga numbrite lugemine käib. Ja ma juhin on panida mingi väikse valemi sinna vahel, et mitte ringid arvu, vaid kordus kokku ja vastavad oota läbi võidu ja sai siis mingisuguse suuruse sealt kätte. Nii. Nüüd järgmine kaari kaos on hakkab selle õpiku ja keema ja müüsika teema, et talle otseselt robotiga saatud on, küll aga tehniku ei kindlasti. Et vahedid, millest siis oma teravaltu kokku panna ja pudelisse poolet, ilma aga pudelile seda, kork hästi säädesti kinni ja kõrus läbi korgi, kus päästi liini või haviga mingi maasega kinni. Ja see võib ka teha. Sai sellise pudelist läbi mineva kõrrega ja kas ma seda pilti poole pannud. Ja siis sai ka teha, et kuidas kui panna kuski soja kohtame, soja puhul klassis, soja puhuri juurde üles panna see termomeeter, et kui juttuga siis mitte meetri üles kasvab, juba kuskile kõrgele välja ja siis mitte meetri jooks seda väikselt jahtub. Et kuidas see juhtus olema. Et võtta siia graafikoolest ja säilutus sinna kõrvale. Et tehniline videin, nimelane pudel ja selle korgi. Nii, aha, nüüd vahepeal üks roboti teema, et lihtsalt tehniliselt vaatas, kuidas mingi programmi kokku panna, et vajuta nuppe ja selle peale oskab suurendada või lahendada seda numbrite kraani peale. Ja mul on selline siin mingi rent ka olemas. Et sai need numbrid, sai miski see koodi õppise vahele ja siis saab numbrid juurde maha võtta ja see väike programmeerimise õppi, mis oli, võttis tunni ja kõvast tegemist rohkem, et asja meeles pidada ja saad kuidagi õppi tagasi jõuda. Aga seda saame ilja puhukida, et üks kuude äidet ja nagu pärast vaatan, et oleks pidanud kindlema nõuduma, et see liiga pole alles oleks, sest kippus ära tuuma, aga nüüd samasse muudli keskkond, kuhu pildid ja muud üles panna, on hea koht pärast meenutada, eks et ilisemad näitid on parem seal kirjas. Esimesed kippusid kaduma minema. Nüüd mõnivad oskused olemas, väiti seos keemiaga, selles kursuses oli aatomi mudelid ja mida nad vaatasid. Nüüd siis kõrvale robotist väike tükke, mis siis ühteist kolmalt aatomit järgi teeb. Kus jos näitena oli veel kõrval olemas olev leibist töötav mudel, siis proovisime erisuguseid aatomeid ise kokku panna. Mina puure aatomi mudel ja mudelised pidele mõjuksed lahendused, mis robotima on ka lahendus, aga samas nii lastega eeskasvalt on öeldes, et mida saad olla ehitööni teinud, et see on ohtamine meelda ja kui liiti naatamist tähendab üks suur menu ja liikumine meelda, siin võiks seda väga hullu olla. Et on mingi keskus ja mingi asjad seal ümber liiglevad. Võtti saab panna ka, võime arutada, kuidas mootor saab kiiremaks aegisemaks, kuidas on mõeled, mis me nüüd arutasime, et saame mootori muumi tuuli panna vaha võtta, et kuidas see läbi mängida. Et ühtpidi keemi siit, teistpidi võimalus, mis ära, mis on väiksed programmi kirjutada ilma, et see otseselt tüütiks muutuks, et nüüd on selline asjad väiksed
kokkusettina. Nyt edasi läksin julgemalt füüsikateemade peale ja päris on vähemust teemat, ma ei olnud isegi mitu tundi paari, olid jõudruga seotud. Et kuidas igalusel jõud üldse olemas on ja mis nendele pihta saab hakata. Et ja ka räägite seda õppikus mingisugust Newtonist, aga ise ma mäletan kõrgis, et tuli Newton küll, et füüsikõppe tuli ka, aga ma sõtlen nagu oma hästi ette kujutada, et kui suur üks Newton on. Aga siis, kui ma kunagi lugesin Jakob Peremäe huvitavad füüsikat, on võiskond poetiku kui saigas ja ise toimuse lugemise, siis ma sain nagu sõtlen, et ahaa, et see kilogrammi jõud ja muud jõud, et me nagu täitsa seotud need vanemad uuemad esmad. Ja siis ülesandeks oli jätkis selline, et me tekite koorem, kus on papidu kalle raamat peal. Ja siis tekitakse üks olukorra, kus veel tuleks üks Newton. Et siis see tükkagi hetki, et kui raske peab olema, kui ide peab olema, et tulemusena see just ei liikuda võiks. Ja siis 2 Newtonit, siis ka 4 Newtonit. Et nii nagu ma, siis siin ka logaritmiskaala oleks hea asi. Et tükkikoppa minnes on raske, ütlesin siis jõuka väike robot, mis seda siikutab. Nootööd ja kammid ja paistab, et ta saab sealt enam-vähem minema. Tekib selline skaala, ilja midagi elektriga sama asja, et oleks nagu pingetest mingisuguse isikliku kogemuse või tunde ja sama lugu siin siis nõududega. Et oskaks saa arvata, et mis see jõud üldse on ja 1-10-100 Newtonit, et mis sest tuleb, tuleb 1-2-4 ja käiksime seda hakkama. Aga esimene oli seal jõud ise. Nüüd järgmine tükkaga mõttes, et kuidas seda nagu teha ja aluhaadavast teha räägitaksest juhust ja tee pikkusest. Ja põnniga vaatasin vahepeal ehitust, kuidas mida üles ikutati, siis mõttes, et samasugus asja vaatavad asjas kokku panna. Teemaks sai lift ja palli. Lift enamik on kusagil näinud, et ta seda üles. Olgu. Nii, tundub, et ühendus taastus, aga ekraani pildist ma ei tea, kas te näete seda. Ahaa, ei naljaka, et mul ei ole seda luppu, oho. Nii, nüüd ootavasti saab, tagasi. Nii, hurra! Ehk siis tulid jõudusõud vahele, et meil olime jõudule teema juures. Jõudule teema juures ja rahvas ehitas lifti, kus siis ühed poolt läks üles ehitada selle, aga mootor läks seda vedada. Et vaevalt, et oleks võtnud seda üksikud pilaid tõsta, aga vahel meil pilaid jõudule vahele käesti, jõukohas kädelemale ole paika saada. See nagu on ja siis 2 dünamomeetriga väli tegemine, et see väike jumaga ratas, täiesti reaalne ehituspoest tükike,
mille siis saab selle teepikkuse teha kahekordseks ja ühtlasi kõhu kahekordseks sellele. Et päris väike väli, millega asju liigutada ja teemetada. Et sealt sai need kaks asja tööle pandud ja see võttis kõige kaks tundi ära, mõni ei tundi natuke hiljemgi sellega pusima, et ta tööle võiks minna. Ja siis need tulid seal ise võitada ja ma võtsin ka saada kodus süverde asju. Et selleks, et korda aastas mingit vintse, et ei pea seda kooli üldse oma olema, tõin sellise portsu asju kaasa, võtsin selle võtti täis. Ja kõige portsu jooksa võttes tuli lõpus vints, millega muidu autoset tõmmatakse kuskilt soost välja, aga sellega võtti sellest lakke kinni tõmmata. Et kui ei näha, kuidas siis sai teedikus kasvatada ja ütlesi, see võttu sai ka juhu suuremaks. Ma pildid siin maa, kuidas su keegi midagi teeb. Et tuleb palad kuskil seal laeval kinni, sinna sa otsa pidi vintsi panna. Ja siis niisama Eesti inimesed ülestas ta kaske ja oled vintsi kabil. Poist hakka tõmmata neid sa seal mitte ise ajal, et see nagu et see tuli. Kas Eesti ühendada talle tagasi, see pole saa. Või siis kuidas tooli meil kedagi koos tooli jaksa põles tõsta, tunglaudsin ja samuti tongid, et seda jää pikka äedide. Kui peaste liist, ta tuleb hea lamba äed sellesse puuduki sisse, et on näha, et mis moodi see jõud siis kuski mõõva pandab. Et täitsa tavalised vahendid, kodustud õppise kassist, millega saab väga asjad piltlikult välja näidata. Et see on seal üsna sõikune sinu kõndel või teise asjaga. Nii, ja sellega tõmbuse siin jõudude osa kokku. Mõtlesin ja võttes näidata, aga kuidagi ei õnnestunud aigata ka kooli tulla selle paari korra ajal. Et see on kett ja juhtraud ja muud asjad ka, kus mõõta saab. Et ise saavutus on sest tänukäärne asi üks liht füüsika asjade seletamise, kus on suur osa kooli ähtlustest olema sellised pruukida ja iga osa kätte saadavad, aga ka see kord jäma häälega päris pohalt kui sain. Nüüd oma ette rõhulik on sõike õppelisi võite teema ja nüüdki maja. Et ise natuke vastava kursuse asjale seotud. See on nagu toimetud, aga üldse õppeliste kõik, et katsuksin seda targa maja kokku panna. Ja võitama võttis kõvasti rohkem maja, kui valgu saamata võis. Kolm korda kaks tundi läks kõvasti ära. Sisendiks lõga robotid ja sõjades pakkaste. Väljadus siis päris mitmesugused majakased, et katsuga vähemalt üks video ära vaadata, et mida siis ühe või teise inimese maja teed. Esimene link on koeraga maja, ja siis kui sauku palju koer välja hüppab, muud ka mitmesugused kohad, kus siis uksed lahti käivad ja tuli parema lähed selle peale, kui keegi midagi kuskil teed. Eks siis see, mis kodus valmis teed on, ei ole midagi imet, et samaste käepeaste vahenditega või mis kooli robotitega annatab sellest asja täiesti sättima hakata. Ja kaks tundid siis tegid ja siis kolmadel pool sai ära kaunistada, et ta läks üks päris maailmoodi välja, katus peal ja meil ka mehikesel lõkud just siis sees olema, et siis sai üks mängimise korraliku mängu maa valmis. Muidu on ise mehitatakse see ühe, aga et see oli see teha, mis nagu suga õppilistele, seda ma olen ka mujal tegud ja ikka maja on nagu oma kõrgu pesa, et see lehitada paistab profaneelt hästi mõju. Võtti maad selline komplekt. Ja ma ei tea, kus kohad on, aga ma saan aru, et
tohud rukkud saata ajast valmustusse juba järgmine aasta mingisuguse kooli noortööõhtuste välja põhe kokku panna, et, et ise see targa maja ehitamine, et see, see on vabalt ideid rakendada ja teeks neid ideid jagub päris palju kui eri kohti välja mõtlema hakata, et, et selline üsna, üsna mitu külge koht. Aga nüüd selle samuse füüsikooli arvasi, mõhkumine pendel, kuidas see kupatis üldse tööle hakkab. Et katsetuse niisama mitmesuguseid, mitmesuguseid lõnka asju. Et kõigepealt proovisime erisuguste raskustega, järgmine suurem. Ja teine oli siis sõltu siiri pikkusest. Ma mõtlen, et on nagu tavaline füüsikalabor, samas kui seda nüüd oma, oma vahenditega kasetega teha, siis loodetavasti noh, tekib juba võtus, et ei, et ei, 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 ei kõrge üks kullas õpikus maha võga, sest õpikuliselt ei ole. Ja saab, saab ise vaadata, et kas tuleb mingi saaduspärasus ja mis millest sõltub. Ja pärast järgmise tunni alguses taustel on püüdnud asja läbi vaadata, et, et kui on ikka andmed käes, et siis kas see mida siis tegelikult võib ja kas see kuivalt teiste gruppide, gruppide tulemused seda nagu toetavad ümber lükkavad. Kus üles mõni kord tuleb tõesti, noh, mõõtmise mõttes jäägu oled vastused sealt, aga, aga ei ole mitte võtlased valeks, vaid lihtsalt vaatama, et kuidas ma võin üks aine saada, mida pidas rähendada ja kui vastus tegelikult selline oleks, et mis siis talle tuleb. Kõigi selleks kuskil seal tulemuseks, et on on miski kõrguse väikse koduse juhtme muuluks on 200 amplit, et siis me hakkasime vaatama, et jooksid need 200 amplised juhtud üldiselt on ja see vastus usutab. Ja siin ka samal lood, et ma otsin nüüd pikkused ette, et kohekordse suurendama, et siis võiks tekkida mingisugune kõnehtav seos enda vahelt. No siin proovis ja ma ei saa rohkem ja mis reisused seosed graafikute pealt kokku. Ma olen üksikuid, üksikuid, üksikuid pilti välja pannud, aga iseenesest on see kogu õpetus on, on kus ta algatud muudlis ja see on siis igal seltskond on asja üles pannud, et kui ma võtme seda pendli, pendli näidet, et siin on, siin siis nagu on kirjas, et kes kus gruppis oli, kes kellega midagi tegi ja mida nad see kokku said. Siin peaks, et näitada asju asju rohkem tulema, et kust, kust tulevad ja mida siis keegi leidis. Mõni kõik leidis sellise saaduspära, et, et, et kahekordse kasvamise peale kasvab noh, mingisugune kindla avara, nagu sametlik põlem on või sinna kanti, aga tõi ka muid, muid asju siis hakkas olema võrdlema, et kus oh, mitte lahend nagu võiks võtsel tuhutavam olla. Saime võtsest vajadab kuskil joogistavad, aga vähemast teada, et pikkus, pikkus on rohkem seoses, aga raskus, kui ma pane selline kõhu palju otsa pendile, et siis see on ka sagedus langeb märgatavalt, sest takistus teeb oma töö. Et sellised katsed sai siia teha. Ja otsa pidi lõpus ka roboti juures. Ehk siis viimane ülesanne oli, et kui ma olen kätte saanud, et kui pikk ligikauda peaks olema sekundi pikkuse mõnka, mõnka ajaga pendel, et siis võtsime, võtsime roboti ja palusin panna ka sarvase sagedusega seda liigutama. Ja kui panna roboti, siis ta no, siit saanud, aga mõne ei ole hea tema, et lõpuks sai selle käeli silma aga üsna, üsna pöörgelt kõrges kaaris, isegi robot liigut natukene ja käeli liikus kohe suures, suure amplituudiga üles saada. Et pikkus on võid sellised katsed kannata siia kõrgetse siia kokku panna. Et pendlis selline asja. Nii, ja nüüd edasi. Siit me võtsime ligikaudu ümber lõppu nende, nende teemadega. Edasi, kui siia maani oleme ühelgi teisel moel elektriga toimetanud. Et kõrgelt üldse mingisugune võõru ring töö saada, mõne asja võtta on mõne täiesti tundmatu. Et meeletasin kunagist valguskooli
vabaduskasvatusõpikud, kus oli sellest täid näiteid. Ja võtsin sealt selle idee, et katsume teha üks pikk põllureng, kus on igalugu asju sees, mis võiksid ja mis ei võiks seda elektrit juhtida. Ja kõnemast olnud see, kõige põhjalt julgesti kõik arvi, mis oli, ja siis üldiselt oli vahe lahades, kas lamp põlada mette. Ja mõni ju kõrte see türa juhi, sest kui panda kosinatsiooniga ja sõlim otsa, siis vaatan sees küll ekra juhi, et need on head 7. klassis ükskõik läbi proovid, et teada saada, et kust saab rohkem särtse ja kust mitte. Ja see pikka põhjuringi, mõnegi tuli vist rohkem kui 10 tuli. Tuli ikka päris korralik ringi mõõda klassi, kus asjad seotud ja see pilt seal. Pilt seal näha, et mis lõpuks juhtima hakkas ja mis mitte. Sõnuti, et kui ühendust ei ole, kuidas kontrollima hakkate, et otsid sinna maani välja, kus ühendud ja siis millise õppivalt enam ei ühendus, saab kontrollima, et see kas tavaliste kõige keerajate ja ukse klamratega võõrend riigendada, see mõttes oli päris hea õppimine. Siis oli tavaline lüüti lampepatarei, millega sai nagu mõige sõttes või hakkama, aga omalt tähke oli kõige tünder lüüti. Et siis kord põleb üks kord teelamp, võistin skeemi klassi tahvlile koha ja siis võtsin seda, et klassi küles, et võtsin need väiksed lüütid taskust kodust toalitasest kaasa, et nendega sai ümber lüütida, plus siis kõige suurem tahvlil veksel lüüti, kaks ümber lüütid, et mõlemas koridori otsas saab siis välja lüütida, see ikka oli tõsine pusimine kokku saada. Päris otsa mõelda välja vist keegi, tahvli peal tehes hakkas on koitma, aga hakata juhtmed sätti, mis läks ka raskeks, aga lõpuks kutsu juhtmed üks aja enda kõrvale, see tahvli peal skeemi, kahes on näppu kärgi, panen juhtud paika, siis nagu näis sõnestus, et oli kahes võttes juhtmed ja mõlemasse sisse välja lüütida. Et see oli ka sellise kahe ümber võttes vooringi tööle, mis ma võtan, et isegi keskkooli rahval on sellel vahe mõtlemist, et kuidas see võtse lüütus täpselt käib. Et selline lugu. Sellega see kombeds ja vooringa meid ju arvanud. Ja kuna puhul oli mingi maal saanud oma 10 aarda viiat, juba need pookida, siis võtsin ta selle valdkonna ette. Kus see esimene tutus Ardu Iinaga oli ka põhimõtteliselt sama kui vooringu tutus, et me üldse ühtegi programme kirjutanud, siis saate selle, et mis moodi see Ardu Iino oma elektri saab, kust alt see 5 volti välja antakse ja mis me selle pihta veel hakata. Selline, ta võinaks oli ühendi raamat ka, paigab meil tüüpik kokku, et oleks mugavam ümber käia. Olen raamat, kus sain sisse võtida. Ja siis võtsin, et samad asjad, mis olid eelmine kord, et saab ise võtida, aga siis kaks võtsid järjestikku, et kui sa seda täna lahendusega töötavad, jällegi rahvusid küllatust, et kui üks siis lahti on, et siis ta ei tööta, mis järgi mõeldi, siis et see ette, kui mõni mõttes rohkem, mõni mitte, mõni mõttes päris mitte ema pärast, aga ma loodan, et see annab selline pühikust, kus siin asjale alus saada, et mis see kuidas pärasti käib. Ja need pealused piisab kui üks üldi see on. Et sa oled läbi katsetatud ja asjad siis töö vaikselt, et selline moodus töötavast. Ükkest lihtsalt, et kus tulenda ja kust mingi asi tööle läheb. Ja siit altkõus link lüütamiste muude asjade peale, et neid saab see kätte võtta. Nüüd proovmeedi juurde. Ja ehkki see esimene näide seal Ardu Iino raamatus tundus mõne ole keeruline, mõtlesin ka, et see on Ardu Iino raamat ette. Konkreettiliselt, et kas ja kus hakkama saavad. Ja olin valmis selleks, et tõenäoliselt pole vanemad alla ja hea kõtse kõige töö saab. Aga esimene töö lõpuks oli Ardu Iino raamatu järgi. Ehk siis
see oli just need takistid ja see makett, see on ühendusplaat ja kõik oli nagu võtme tehti tulukasega ja tuli põles koos kõige väljaga. Ja siis juba lõppu peale suutis põlema hakata ära kustada, mis on avatud rikk, et kuidas neid kumpasid ühendada. See on juba neid on tuletanud, aga nad olid esimese tunniga juba kõik ära teinud. See on saanud lihe üles saanud, et ehku siis valgusnoori ette on olemas nii autode osa, kõrvajate osa. Ja olisikki mõttes, et kas oskavad, aga ma see kuidagi hästi helge päeva, hästi helge kundikõttes. Igatest keha kõige kõppi veel tuli lõpuks korralik ja autode elakeete pöörde makett siit elakas. Samas on siiski näha, et päris paljudele see koodi kehtamine ehkki seal oli viis ida, aga suhtsalt pööras nähtus ja kippus nagu ehmatama veidikine. See hakkama küll, aga tõttis, et see nagu õppis niisugune ülejäänu piir. Ma mõtlesin, mis teha, et soovitatakse, et katsub siis sama teemat, teise nurgalt vaadata, et oleks mingi muu väljend, aga seda sama asja läheb vaja. Ja siis võib see öelda, et võiks teha nagu sellise vieerist. Kas see foori või lihtsam või peenema juhuga veel lausa mingi juhu see juhu teeme? Töötatus on nii kui on keegi toimetanud, et nagu midagi oskas, midagi mitte, oli paras toimetada. Võtsin koolist see pöördeni järgdikke, olupoolest sülereene koda võib pisike selle kampe, vaasab koolis on vahel kohe võtiga. Ja siis otsusime, et niisama näida ja töös, et kuidas ta väitada võiks. Aga edagi siis katsusime aru viisaka fooli. Et oleks kolm tund ja võiks selle kolme tunnega liikuda. Nüüd see on aru fooli, täpselt mille, kuidas selle kohes järg kolme tunnega ja muud. See oli tükk pusimist ja sättimist ja sama asja viisakalt. Meelisse panna, sobe suurde laud teha, mitte puu ära kurda ja muudki lähed ja ütsegi meelis ajal ja tükid välja saagida. Et sealt läks vaatest võida vähemasti kaks nädalat selle peale ja üks arutage, et see inimesed saavad asja kurta, et kõik on tolme ja muud ka näis. Kui kuulab saagi, me saadeti raamatu kokku ja sinna eesruumi, et see sõmetada saa, aga üledes me õppisid juhtnud kokku jõutma ja täiesti pööri kokku kunema ja tuli sõpkune tükk, millega nagu tõenetada võiks ja mis saab. Et hingelt tehti ja kommenteerida selle peale, et mis see kuulavus sest arvas, et tartada just pärast, et see tähest võik kunik seda kineri kaal kokku tuli lükata, et kuidas sinna ka hakkama saada ja aga ja kuidas jootme ennast, et enne pidi edes iga, et see on tööle läinud. Päris otsa selle suits Andrile vahe teemetanud tooni, et asjad nagu on põmid ja sellised töötavad pildid kokku lükata. Et viiest foori tegemine on üsna hukka nällegi hea leid, kus üles selleks, kes on tehniku tõndid, et ei ole ette aru jääd otsa, et vaja. Kodus oma kuuaastase põnniga. Võtsin ette hoopis nisa patarei ja viie tükki ja puurisame kuus torud, tegime valgusnoorid ja siis tavalise ühitega saab siis ühitada selle samuse jalateile ja auto ja vahepeal kasvõi kolmase kuskile. Et sellest see oli päris mitte samuses, et kuuaastasele iljaprogrammetel tunduvad lihtsam. 7. klass suudab selleks 7. väljum kokku panna. Ülikooli tahas mulle alates põhjendiselt ka afeeridus liikus ennaku, kus siis oli just see vähetis mingisel vasakule pööramised ja võimalus seda trükki kiirust kasvatada kahaldada vastavalt mingisugusele nupule potentsiometrile. Et jällegi nii nagu see võtti maja, nagu see põllarid lapsed oli selline universaalne ülesanne, mis pakub põnevat jõuvast pinget päris paljudele, et siis see foori ristmike tegemine samuti, see on üsna hea komplekt erisuguste
mingisuguste asjade jaoks. Nii edasi mõtles, et tohu, et see Sarri ühe raamat oli nagu päris hea ja esimene päris keeruline ülesanne, et saad hakkama, et tuleksid edasi. Ja asja, ma arvan, tulin edasi, et sellest konkreeti kaasavast raamatust üles on lahendada. Aga mida kord edasi, seda rohkem on näha, et see ülesanne, et on pigem natuke liiga asjad. Lõpselt, et ülesannetes võiks näidata, kuidas kõik õigesti teha, kuidas seda ilm mootoriga muud, et kuidas sinna mitte sinu video juurde panna, kuidas seda kasvatada ja täitsema sindis, kus on üks juhande ja viis maksimum 10 inimest. 10 inimest on palju. Et kui sa saad kõik üks ja ühe näidata, et sellisel võibolla saab selle ametliku õpiku hakkama. Aga ehk siis ma hakkasin vaatama, et meil oli kombe, et peaks on võivad koodi võrjad sisse lööma, mida lõpus oli selle võike lehel külge. Ja siis ma ei saa kuski üks trükki ilma ja see oli pärast peavalu, et kuidas see kõik, mis nüüd saab. Et tule õpeta aita ja vaatame, mis on. Tätsin tööle ja saame ka ja peal poolse võid seda Arduino võige rohkem kokku puutunud, et õnnestus sealt nagu asju tööle lükata. Aga ära hakkas tekkinud hükka olukord, kus see materjal nagu oleks liiga raske aetis terve lähendil koodi õppe, kogid süklid seal sees näidates ingliskeelsed jupid, et tööle need kopeerida sellest muuta natukene, aga tundsin, et natuke läheb see õpik raskeks õpilastele. Ja usus, et mõni asi ongi raske, ta peab raske olema, sest ta saab aga lihtsalt. Ja need on näite, mida saab nagu tunduvalt väiksemalt asju kokku panna, et ei pea seda tervikuna suurelt ehitama. Aga tervik võtsime veel. Aga samas katsusin, kus on hakkati juurde, et enne seda nagu õpiku juurde minna, panin see teha oli tõmme lambiga ja siku täis ühendus. Aga rahutus on maha, ärgi kirjutada kõik maha õpikult tervikuna, et ma raskeks, et kas võib tegelikult see üksik tuli peaga saada. Ja nüüd see harjumine, et ma ei pea võtma kogu näidet, vaid ma saan võtta ainult mingi osa temast. See oli üsna tuli harjumine, et õppeste nagu mõtepide on tult harjumus nagu täpselt ühend järgi teha, olgu see ühend kui rahas keeruline ja esimene ühesma puhul, et sa ei tuletud hästi seda hakkama. Aga vähem nagu rahvamuusikud öeldakse, et mõnigi nõrgem mängija keelmite pärast välja, et suudab keeruvise lool, et ta mulle nagu tõstakse või see võtta välja. Teine käikides kinni, et siis sama lugu, et õppilast on see julgus midagi vahele, et see ei ole üldse iga kohe olemas. Aga ma nagu ülesed õppilis jaotas ja julgustasin neid nii-öelda põhjate veeranditega, ma olen, kui sa vaatame, et üle lähed, et siis aga üks gruppe pärast teistega sai midagi jällegi liikuma, et võtsin neid vaheasju siia see juurde. Omalt võimal sõra mootor sellegi õpikus oli üsna see oli pandud kohe konda saata, et sinna juurde selleks, et see pinge liialti kõuks ja jood kuskile mingi kaitseks, et midagi läbi põletaks, mis minest on jood. Aga võib-olla õnnestub ka siia ilmad jõudite ühtegi mootorit läbi põletada. Ja samuti, otse vahendusele saab teemast enamast tööle, et jällegi, et järgmine aastal sama teemalt katsetame, et siis pean tööle pealt pigem ise panna mingi lihtsalt ühendi. Ja siis, kui aja saab ma tüüle võtta need näitud, et selline olukord tekis nagu esimese katsete suures. Aga aitab see ka hõgeda. Omata teema veebide muusika.
se nagu no, kogus oma pitte ja kõneses vajalikult on, aga katsuga maha võtta, et on ongi ainult üks kõlar ja üks väljend läheb kaheksandas üks väljend läheb kaheksandas väljendus ja teine maandus ja rohkem ei ole midagi. Siis umbes 7-4 võtmeest hakkati lihtne, et õpetaga see ongi lihtne. Jah, ongi lihtne, et võiks ühe, et võiks alku võinu lugu. Aga kus on teistmoodi? No see on teistmoodi, et kui sa oled vaatud, kus sa õppud avad, et siis sa oled nagu vahele hakkama. Ja siis nagu mõel juba vaikselt on ammike pole, mõel me mitte, aga kus pole vaatud üle ka veel. Et saime hääle tööle ja kõigepealt saime ise tõelisugus hääli kätte. Ja siis antsin neile ette siit hiljad oli kõrgused, mõeldis, et kuidas me nagu maha töötada. Ja siis tuli lõpupoole juba, et saab mingid võlemid teha, et ta suudaks seda kõrgust kasvatada ja kõrgustada juba kolm kõla koos oma kõrgustega, et kellel olid muusikased kõrvad peas, et sa ei saa aru, et need muusikased suhted ja vahed on kuidagi moodi mingit arvutele seotud, et nende saad nüüd seal asju hättida. Et sa lihtsalt võib need just ise kokku panna. Nii, et sai see rohkem vaatasin, et tulid veel mõned näitada Arduino raamatust, aga leidsin, et jah, et piiripidad, et see on nagu põhikooli õpik, vaid on midagi muud. See pigem see on nagu käsiraamat, kus oli ise õpida, et temale kõik küll, aga olen, et see klassik koos tehes võtsin paremid see tavalisemad tema ette, et muidu mõtlesin välja see praktilise asjad vaad ära. Ja arvus mõtlesin, et võtaks selle pinge poole võimuse võime kõik ühte tundi, ja siis hakkasin sättima, et mida ja kuhu ja kuhu välja. See on, et palju pinge toimetamiseks saab nagu üsna palju. Et tekis mingisugust koola. Aga võibolt võtsin tavalise näitse põlkpatarei ja küsin pakkumis, et mitu võlti seal on. Tekka oli palju vaikus, aga siis tuli sealt nagu pakkumise keegi hoksa kuskile sada, siis kui olen kohtu, siis jõuast nagu võiks olla 150 võlti selle poole. Ja purkpatarei võles. Ja kusjuures, no mõetle, et ehtimi tegema, aga ka kuidagi ei pand tähele. Siis ma palusin, et tulla ühele lugeda, et mis seal on. Võtta 1,5 võlti. Aha, tekisin mingis ka, et aha, haitamatele 1,5. Ja see on, et mis võrgupindi on. 220 ja sinna vänti kõige tuttav number ette. Ja hakkasin ma erilugi asju vaatama, et mis pinge töö kusagil on. Et 4,5 see lapikpatarei ja 9 on, et kui suurem patarei. Et kui sul on tavalis autoakku pinge, see 12 ja siis mõtta see välja. 12 voldi pealt on päris päris teha. Kui sul on meie auto pinge, see saad 24. Et siis et suurem pinge, mida vist on enam vähem õhutuks võetakse, mida mõnema vist elad telefoni liikunega, mida oli 36. Et see kui tunned elektrit, kui sa võiski vastu lähele, see on otseselt ohkeki ära. Et sai nagu siuks ümber kõtta, et sinna ma olin see tuttavaks. Ja hakkasin vaatama, kus see pinged saab. Kõigepealt patarei niisama ja siis mitte tükki ja kuidas see ambi põrengi sõltub pingest, kuidas muutub, kui ma olen mitu samust rampjärjestik ilustise keelega proovimat. 4 valti ja 5 valti, et kui palju sa tunne, et mis saab. See läks ka porstleid leidu läsil, aga see on juba näha, et mis juhtub. Ja kus ta ära asja arvutas enam, tein sulle teinud kaasa, samuti siis ma olen arvata ratta sinna, et mille teed saab käima ajada. Et kui palju saab arvutada, ühte see tuli välja ka, et on ajalis vooli vaheldav vool. Et mõni asju võtta pühega ja mõni võtta teisega, et tihamavalt ja selle otelinetele pinge, et on mõnevõrra erineva, et tihama ei saa lõtta, et see on plus või see on miinus. Et saab nagu enda moodi asju sättida. Ja siis võtsin ka päikse paneeli kaasa, kui viisin maalt omal maha, et mille sealt saab. Oli üsna sombur eelmine, et see pinge oli üsna pisik, kes muidu tuleb piisteb lahtsalt otse kuni 3-40 võlti välja, aga seal oli ta seal lapilt 12 kui sõdagi ja vähegi mingi tarbe vähepanid, siis võitis sellegi maha.
aga töö lõppu seal tuli päike välja ja siis sai panna arvutiventilaatori tööle. Töötas väga laega niimoodi, et oli päikse paneel aknaala peal ja ventilaator küljes ja elena päike üles ja seda kiiremi ventilaator töötas. Et selline hea näide, et kus saab elektrit ja kuidas sa käid seal, seal vaimalt. Ja siis muud tulemad ka sellised, et võimalik, et kuidas tõtub kaitse ja kuidas mida arvutada, et mõtse võidikene ja siis saame sellisugused erinevad arvused kätte, et mis keegi meile kui keegi saisab välja otsida. Ja juures kui, et palju ma sain arvutest ammeid ja mõned mõelgi tundada või ebareaalsed, aga mis sa ei vaata mõelda, et mis tegelikult said. Ja kui arutamis selle kohta, et kui näiteks mul laad ja heas töötab, on ta pidevalt on mingisugune võimus sees ja siis sa võib kulutada täitsa kardatava kuus energiat aega tõuks ära, et siis lasi seal saime või kiivuul teeparenda. Ja ma võtlis päris palju väga, nii tuleb, et kui ei ole tegelikult, siis ka meil arvutused tuled sinna juurde nagu täiesti võimulikuna veidi võrgemise. Näiteks, et sama, et kui mul pistiku põdevus on pidevalt üha matine lood ja mis midagi ei kohuta, et kui palju, et sellega saab kilogramme just 6 meetri võrgus iga meetri. Ja samuti näiteks, et viies inimese ja lapsed nii keskelt läbi seal olid tegi väikse ääretus, et kes kui suur on, kus seal mõni mõletsis, et kas ta on üle või alla millegi. Et ühe veegelt väie vees vähendamise peale saab ühe lapsedest umbes kilomeetri võrus, et rohkemgi. Et see on see seos, et mille hiljem peatada või hakata omal midagi sõitima, et selline õpik. Ja viimane mis mul siin tehtakse, mis pärast peale on, et katsume näiteks kõige elektrisüsteemi kokku ehitada. Küll 12 voldiga, aga muu kõik reaalsed. Jaanud kolmefaasil on juha ja haru varp ja varmi ühiti ja pistiku võsa, et oskaks see jõppad siis ette ja teemetada, et seal oli nagu tegemist ületavalt palju. Ja me ajate peate mõlden juurde suks komplekti enne pakkuda, millega kannatab õppilisi tuua loodustäeduste arutuste juurde. Et oleks selline mõõdus, et järgmine aasta, kui juhtub olema, et saab mõned seda välja võtta ja veidi mõelda, mis see kuidas paremine, aga ma ütlen ette, et selline see võõduse ja tehnika ühendamine sellisel kujul, et need robotid ei ole mitte robotid ise, vaid on robotid on abivahendid nende katsete ja seadete kokkupanekul, et need on minu vast üks üsna hea komplekt õpilastele üks loodusteaduse lähema toomise juures. Et loodat ütlen seda korda tõigelt väite ja kell on mõtted ja kommentaare selle kohta, et millised katsed see võiks veel olla või millega te ise olete suutnud õpilasi midagi tehnikaliselt ikka teha panna, et siis on kõik teada.